Hei. Halo guys, kita berada di di Silong Belanak, guys. Gimana? Ya guys, kita lagi berada di Silong Belanak, Kecamatan Pujut, oke? Ada Pak Pujut. Apa, apa? Apa bener? Kecamatan Pujut, cocok betul. Apa bener? Tolong, Kecamatan Pujut dulu. Kecamatan Mataram mungkin dengar. Lombok Tengah kita ni mah. Wah. Lombok Barat. Raya Barat. Selatan, selatan, selatan. Wah, ndak ketahuan dengan oleh Ui. Bola. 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 Wah, ndak ketahuan dengan oleh Ui ya. Sani ni ya. Ya, oleh Ui ya, weng ya. Halo, guys. Halo guys, kita lagi bersama Satria Indonesia. Kita lagi di ini, Pantai Silong. Silong Belanak. Silong Belanak, guys. Kita Kecamatan Pujut. Kecamatan Praya Tengah. Ya, Praya Tengah ini. Wah, Kecamatan beda ni. Kita bersama teman-teman di Bajang Ewer, grup Bajang Ewer, Bajer. Oh, Kecamatan Sambelia, Sambelia. Deh, Sambelia. Kita lagi sampai di anu ini, Silong. Ye. Ada ni tempat ni, ni. Inilah kita bersama joget kita. Aneh, Nabil tempat ini. Macam eh. Jangan. Bukan lagi, ketemu lagi. Kita kembali lagi. Kembali lagi dengan saya. Nah. Abel Sas. Silong Belanak. Silong. Kembali lagi dengan saya, Winda lagi. Winda. Mantap, mantap. Winda Marjan oleh kasih nggak? Mantap. Saya Chandra Antika. Saya Winda. Kembali lagi dengan saya. Winda Warjan. Pada biasa doang, nok pun dekobai lah. Kembali lagi dengan saya. Tunggu sebentar, guys. Ini lagi mau azan, azan dohor. Kita baru sampai. Oh, ini pengantinnya lagi berapa? Ayo. Nah, ini tukang anunya, guys. Kita berada, Bajang Ewer berada di Silong Belanak ya. Ini namanya, ini. Silong Belanak ya. Ini pengantinnya lagi. Produknya dari mana? Ini pengantinnya. Pengantin. Bajar Official. Bajang? Bajar. Oh, Bajar. Kirain kan Bajang, semua Bajang. Bajang. Oke. Apa? Mele kopi pinang. Saya pinang. Ini dia, Rijal lagi ke Kenal. Wow, lu ni. Yang boleh kenal. Iya, Mak. Hah? Ijang, Ijang. Kering semenu, soalnya Ijang. Sul, badi sekinu ni anu dah. Mati rokok jurau. Bin, bin dekat ah. Iya, di pasar udah saya pasar. Wah, roh, wah. Ada saya pasar. Dapat jodoh ni. Kita lagi di Selong Belanak, Lombok Barat. Oke. Hah? Lombok Tengah. Kecamatan Pujut. Weh, beleq jaq anu ni, beleq jaq sinyal. Laguq kembe endah ke? Kuota dah lebih. Ndeq, aku dah. Duit dan biasa kuota. Belum rasa kuota. Jaringan internet. Oh, jaringan internet nah. Kurang ada. Telkom dong keras tu. Sinyal telepon je lueq kan. Telepon pernah. Cewek lueq dia salah-salah. Soleha lewat payu. Soleha payu lewat. Ini Dedet, tukang cemprang, pemain judo. Pemain depan. Kurang mot, an, mot. Dasar nih. Kurang mot. Ait. Lu araq mot. Araq mot lu. Gaya doang dia. Oh, Winda moye nah. Moye aku zaman kan. Ngeplok. Sama ni rupanya. Gambar nampak. Dia black gambar. Ah, ndeqman ngebang ni. Ah, ndeqman engkah. Oh, itu Silong Belanak. Ah, nonton ngasih nar. Iya, Kang. Weh, iya. Ente, pokoknya keempat pertama selebat kita memang gila. Aku gabing, ya, ya, ya. Ini loh, bukannya aku jasa nih. Guys, kita berada di Silong Belanak. Bisa gempel 5.000. Oh, baru tambah, Cok. Bagus, ya, bener. Mantap. Bagus. Duduk, Cok. Kagak angka. Ini baru kami, Cok, gempel dulu. Baru terus buka dulu. Ah, kamu nurun ya, Cok, kotak mau. Nggak dulu ada. Encek ya, aneh. Di pengempoh, kan. Hah? Siapa aja di semeton? Siapa? Encek di pengempoh. Tarik ini, Pak. Hah? Baru puasa, baru lama. Mbe tegawe nane? Oh, masjid. Masjid. Ilung ke nasi de. Share, share, share. Kita mana? Kita demen. Ah, kan, ah. Apa nyela-nyela? Nah, kedek tuh jago bareng. Nah. Ndeq, nah, temen itu sama mama. Nyalah ngaran film keras. Nah, nyalah dia mau keras ini si tolong. Ini kebeli hari ini. Udah ketemu, cuma zaman nih bengak. Anu, semai-mai, biasa, biasa. Oh, dia beket lalu. Bau nah. Terus aku ambil ya. Main-main, sintung-sintung iya jari. Itu malam ya lewat tuh sana. Lewat itu. Begitu kicau. Mana yang dulu mali aku. Ini arah dulu itu dengan. Langsung fenomenal. Tinjau pada sang baik deh. Chat nemu, Kak. Aku bareng. Weh, aku temu aku punya bos. Lima. Kamu di belakang. Weh, dia kira bos. Jadi nasional dia, Jo. Apa no? Apa nang kado? Pak supirnya lagi pinang kelebet. Belet, belet. Kaya kasih ya. Apa dan nyakit sekarang. Wah, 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 teh, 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 aja angkat. Aku berjalan nih. Ilah, ndeq jahat aku. Au, lamun dengan saq pacu ja. Benar, itu doang tengah. Udah, lain. Ampun. Hai, kena milih. Lah grogi ni kecil. Balik. Aktif. Aktif lagi sak ngontrol. Aktif. Jam 2 malam pun. Ini kena kebeng bati. Dulu lah bendera ya. Ini doang yang gede, Pak. Iya, nak. Dah. Aku lagi, aku lagi. Yang anu lain. Anak mau barak ko. Ada julan kan aku ni. Nih, Yuna baru. Anu, anu, kenal. Yuna. Yuna. Ini malu apa, Pak? Berjalan. Tuh, ngatret, ngatret, ngatret. Tuh, noh, tuh. Tuh, ini nah.